Makku tu Ande Ce, denrong pung share, share, share gitu. Basa lo cungkri alemu tu e. Awe ndo e, nek mupe mo tu ba mulle mito takkaleku. Nek sungeku meteni konrena limbang. Awe, gena tu idang kelinga. Ngakka peddi. Awe, nek iko amakkono pak de si mulle pirasa peddiku. Tellung essoni tellung penni he. Depa nulle mabbettu. Ngampu-ampu. To wagi Ande Uce, to ka beli ko teri. Na de wissengi passabarekenna. Memang pake ceritana he. 7 taunna 7 esso 7 penni sipujiku Diana. Ilona pabbettu janciku lo kappuina. Terus, aga pe lo pusareko? Nih, koni kasi mite he jema-jemakku digaga. Aga lo wappitang selain appojingeng. Oh, pakai play bos. Angkilinga play jolo teri. Aja ni, kusi lo teri-teri. Menjadi tetap pam tak penge-penge. Oh, kita nak play bawang cocok lah bos. Nepa jeni, Pak. Iya, di temu riare. Waktu itu bos, Pak anak Aida sahabat. Iko meni pale bawai, tete kita si masuk madeceng. Bos, bos. Ardiana. Wah. Pacika, bos. Dek Diana, mau ki kemana? Iya, mau ka ke rumahnya omku ambil gula. Iye, muki apa lagi gula na kita sudah manis ki. Coba kita gula diabetes kak mutaro. Iye, kata-kata tak begitu terus. Awendi, jadi pakai teladde kak tu du. Papa pujiku lettu makkokko pada biasa. Tapi aga na kasi gauku to peddi ka. Iye, etta tak sipuji tapi de begaga usahata. Iye, jana dipo iye tu. Na baca bau le na muda disuruh kak pigo toi. Iye, kita pikir saja kata-kata tak sama usahata. Oh iye, Ndi, kupaham. Iye, duluan maka beli saya. Oh, coba teko. Oke, Mang. Ketum gue dol nama sapa? Tak enak tuh. Nah, sila cunduk kita pose-pose. Anu, Bos, anu. Anu, anu, aku, muga gadang kelinga, ini ku dol tau apa? Anu, itu yang di anu kon terus bawang di Uce. Au, macinna itu, usasa kuali. Telinga ku bos, nde tagam tete tu e. Cak, bang darah. Dewe bos, kong kalau mau pau talu alu atongeko. Kuanre ninunge, rengi. Seddingi kede mattole, inunge sinappa, nappa matu sikasa ninung maboli. Gae bar bos. Aduh ple, silong kasapan di Uce, siganggu-ganggu jodohku. Tuh. Tuh. Iko Andi Uce, aga massu mus maddeppe ri jodohku. Kuciwa mage tosi ko. Na 7 taung, na 7 esso, 7 penni sipuji Diana. Aga tosi ko. Aga bicara ke tu, tapi silu. Action. Yo, yo. Action. Anu-anu aga. Mau tapus. Seddi ko de mattale nappa matoanna sinainung. Nappa. Atu pale silonga jokka Andi Uce sigang-ganggu. Hai, de bisa. Tiga. Mupa mo. Ulang, ulang, ulang. Memang pakku ceritanya, he. 7 taunna pitu ngesso. Dua, tiga. Eh, Jo. Bangun, Repo. Jatuh. Ah. Cukup. Hei. Tiga. Beri. Kenapa mau ke mana? Mana? Gas. Sini. Pasti solang. Makko ulang. Tiga. Mungkin lagi. Ulang. Ah, ngolok gue, Pak. Bilangi. Bilangi. Satu, dua, tiga. Rolling, kamera. Aku jadi bilang. Tiga. Ih, Andriku Diana. Eh, Andri. Adik Diana. Kenapa, Cak? Adik sayangku Diana. Ulang apa ya, Bapak terus nih? Hapus dong. Diana, apa terus nih? Jadi ta. Gulu, anu gulu. Iya. Awe, Ndi. Jesi tapake ka tu, Pak. Cen. Iya, tak siput. Tapi dia bukan. Depa. Oke. Ini keciwa. Wah, ulang apa emang? Tiga itu. Dah, satu, dua, tiga. Ini keciwa maga tosi ko. Na 7 ngesso, na 7 taung, na 7. Ah. 7 ngesso, 7 taung. 7 taung, 7 ngesso. Oke. Duduk. Ada kubur, nak kena. Rolling, kamera, and action. Ulang, ulang, ulang. Rolling, kamera, action. Ulangi.